Buongiorno a tutti ragazzi, bentornati al canale di Giacconi Sbappo Sbappate gente Salutiamo Sebastia Cosa facciamo oggi? Il divino By Flemel Labs Divino By Flemel Labs Allora, divino Rese grazie al divino Spezzo il pane E prese il vino E rese grazie al divino Porca miseria, resto giro Quindi abbiamo strawberry grape Cosa sarebbe lo strawberry grape? Fragola e uva Uva fragola Mango Ma tu mango lo sai Bravo E ice Strawberry grape E divine blood Cos'è divine blood? Il sangue di vino Il sangue di vino Che appositamente loro si sono tagliati la mano per metterlo dentro Bene Nasca Lo nasco, è fresco Che colore chiaro Chiarissimo Colore chiaro e gusto pulito Ma Lo proveremo su una drag Fragola e uva Forse un po' più uva Uva arriva dopo Coel da 0,20 50 watt Sa di frago Mangolo eh Ma tu mango lo sai Ma mango grazie No no Si si c'è C'è mango fragola Ma scusami un attimo C'è è fresco? È fresco? Ecco Mango fragola Ma non tanto Non tanto Quello che basta Tappani davanti Tappani Tappani Devo dire che paura Perché hanno centrato Fa paura La dose di ice Che a noi piace tanto Noi l'ice lo odiamo Ma questo è eccezionale Perché non è freddo Non è fresco Ma non è neanche Piuttosto una bella castor d'estate Ma l'ice no L'ice no Io l'estate svapso La tacchia La tacchia E la casta Quindi Si immagina Buono Molto Però Stappa Stappa Molto buono Cioè Si l'ice ce ne è un po' Un po' Non tanto però Però è buono Sa di Cazzo Sai cosa È il mango Migliora tantissimo Perché Te lo increma Bene Credo Però non è male Sono un big bubble Buono però Buono Bravi Poi il sangue di vino Si l'ice C'è Non è poco L'ice c'è L'ice c'è Però ci sta Il giorno Col caldo 5 colpi Gli dai Io gli do 8 e mezzo Io gli do un 9 Anche se c'è l'ice Buono Com'è Eh Gli do bel 9 anch'io Buono Tu 9 Io ho 8 e mezzo Perché c'è lice Buono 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 Senza ice questo Senza ice Si tanta roba Senza ice questo Diventa Oh senza ice questo Diventa come leva Senza ice Una bomba Bombazzata Buonissimo Bravi Favorlab Complimenti Favorlab Perché Buono Bravi bravi Uno dietro l'altro Via via Spettacolo Buono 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 8 e mezzo 9 e 9 Se volete di più Se non lo so E provatelo Provatelo Prendetelo Perché è veramente È veramente buono Buon cremoso fruttato Perché c'è anche un po' Di cremosità Eh si È buono Buono Va bene ciao Va bene ciao Ciao Ciao